Hoje a mensagem será trazida pelo reverendo Hendrik Shanazarian, que nos dá hoje a honra da sua presença. E o reverendo Hendrik é um pastor responsável pela coordenação do trabalho das igrejas evangélicas armênias nas Américas do Sul e do Norte. Reverendo Hendrik é pastor da Armenian Evangelical Union of North America, que nós chamamos de AEUNA, originalmente North America, mas hoje já é de todas as Américas. Então, ele é aquele responsável na nossa união de igrejas pela liderança e pela coordenação dos trabalhos ministeriais e evangelísticos nas igrejas evangélicas armênias que constituem a nossa união de igrejas. Reverendo Hendrik Shanazarian nasceu em Teherã, no Irã, em 1963. Na adolescência, ele ouviu a mensagem do Evangelho e aceitou Jesus como seu Senhor e Salvador. E alguns anos depois sentiu o chamado do Senhor para o ministério e começou a servir como professor de escola dominical e de jovens, enquanto fazia alguns cursos bíblicos e de liderança lá na sua igreja no Irã. Em 2000, ele recebeu o seu bacharelado, a sua graduação, ele concluiu a sua graduação em teologia no Near East School of Theology, que é a faculdade de teologia para pastores armênios no Líbano, em Beirute. E alguns meses depois ele foi ordenado para servir na Igreja Evangélica Armênia de Teherã. Em 2007, mudou-se com sua família para os Estados Unidos, onde ele atua até hoje como pastor. Desde 2021, ele é o pastor que coordena, então, esses trabalhos das igrejas evangélicas armênias da AEUNA. Reverendo Hendrik é casado com Mariet e tem 2 filhos, Ana e Tader. Batveli Hendrik, Pariegak Meriegechetsin, Mezihamar Metzbadive Sezias Tanal Aisor, Yevshadurach Bidialank, Sezigormen Astudzohoska Lassel. Pariegak. Antes de ele pregar a mensagem, eu vou ler em português a passagem bíblica sobre a qual ele baseará a sua mensagem. 1 Pedro, capítulo 2, versículos 9 e 10. Diz assim a palavra de Deus: Vós, porém, sois raça eleita, sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva de Deus, a fim de proclamardes as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Vós, sim, que antes não erais povo, mas agora sois povo de Deus, que não tinhais alcançado misericórdia, mas agora alcançastes misericórdia. E Romanos, capítulo 12, versículos 1 e 2. Rogo-vos, pois, irmãos, pelas misericórdias de Deus, que apresenteis o vosso corpo por sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este século, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Բարև ձեզ ելներ, ուրախ եմ, որ այսօր ձեզի հետ Տերը պիտի պաշտեմ, շնորհակալ եմ Պատվելիին եւ Վարդանին այս օրերուն ինձ ընդունելուն համար եւ ուրախ եմ, որ այսօր դուք ինձ կընդունեք, ներողամիտ եղեք, եթե ձեզ մե ոմանք հայերեն չեն հասկնար,
բայց ուզեցի հայերենով խոսել, ավելի հանգիստ եմ, քան թե անգլերեն։ So կամփոփեմ պատկամս, շատ երկար չեմ խոսիր, քանի որ պատվելին քիչ վերջը պորտուգիզ լեզվով ցեզի պիտի նույնը փոխանցե։ Մինչ կմտածեի այսօրվա պատկամի մասին, նախքան այդ կուզեմ մեր Ամերիկայի, Կանադայի եկեղեցիներու ողջույնը ցեզի փոխանցել։ Ամերիկայի եւ Կանադայի մեջ կան 30 հայ ավետարանական եկեղեցիներ, որ մե ոմանք ցեզ գիտեն եւ ձեր լուրերը կլսեն եւ կաղոթեն ցեզի համար եւ մենք փառք կտանք Աստուծո, որ մոտավորապես 100 տարի է, որ այստեղի եկեղեցին Տերը կծառայե եւ ժողովուրդը կծառայե։ Աստված օրհնե ցեզ, զորացնե ցեզ, պիտի շարունակենք աղոթելու ցեզ համար եւ կխնդրենք, որ դուք հալ մեզի համար, տարբեր եկեղեցիներու համար, որ Ամերիկայի մեջ են, ինչպես նաև Սուրիա, Լիբանան, Հայաստան, Պարսկաստան, անոնց համար աղոթեցեք, քանի որ հոնալ ունենք նվիրված եկեղեցիներ, քույրեր եւ եղբայրներ։ Մինչ կմտածեի այսօրվա պատկամի մասին, այս երկու հատվածը Պետրոս Առաքյալի նամակեն եւ Պողոս Առաքյալի թուղթեն հռոմեացիներեն խնդրեցի, որ պատվելին կարդա։ So այս թաղը որ կդառնանք, լեցուն եկեղեցու շենքեր կտեսնենք եւ կսենք, որ ասոնք հայկական եկեղեցիներ են։ Եվ կուրախանանք, որ հոն եկեղեցի կա, կուրախանանք, որ հոն հայեր կան։ Այսօր կուզեմ բացատրել քիչմը, որ երբ որ եկեղեցի կսենք, այո, շենքը կներկայացնե մեր հավատքը, կներկայացնե Քրիստոսի գործը, բայց երբ որ գործ Առաքելոց գիրքը կկարդանք, երբ որ Պողոս Առաքյալի թուղթերը կկարդանք, հոն կտեսնենք, որ Պողոս Առաքյալ կամ գործ Առաքելոց գիրքը, երբ որ եկեղեցի բառը կգործածեն, իրենց մտքին մեջ կա խումբ ժողովուրդ։ Խումբ ժողովուրդ, որ քաղաքի մեջ տեղը տանմը մեջ հավաքված Հիսուսի մասին կլսեն, Աստված կպաշտեն եւ կաղոթեն։ Պողոս Առաքյալ իր թուղթերուն մեջ, երբ որ եկեղեցի մասին կխոսի, կհիշե եկեղեցին կնմանցնե, ասենք ընտանիքիմը եւ գսե ասի Աստուծո ժողովուրդն է, գսե ասի Աստուծո ընտանիքն է, երբեմն եկեղեցին կնմանցնե խաղողի որդատունկի եւ գսե որ այս ծառի նման է, որ կաճի եւ կմեծնա եւ պտուղ կտա, երբեմն Քրիստոս եկեղեցին Պողոս Առաքյալ եկեղեցին կնմանցնե տաճարի, կնմանցնե մարդու մարմինի, որ տարբեր անդամներ ունի, ու նաև կնմանցնե կկոչվի եկեղեցին որպես Աստուծո հարսը, Քրիստոսի հարսը, որ շատ մոտ մտերիմ հարաբերություն կա անոնց մեջ։ Այս բոլոր պատկերները կարևոր են եւ անոնց միջոցով հատուկ պատկամ մեզի կփոխանցվի մեր հարաբերության մասին Աստուծո հետ, իրարու հետ, մեր պարտականության մասին։ Հիմնականին մեջ այս բոլորը ինչ որ կսենք, մենք եկեղեցի ենք մինչև այն ժամանակ, որ կապ ունենք Հիսուս Քրիստոսին հետ։ Եվ այս համարներուն մեջ, որ պատվելին կարդաց, Պետրոս Առաքյալի թուղթեն, հոն կսե դուք ընտիր ժողովուրդ մնեք, թագավորական քահանայություն, սուրբ ազգը, Աստուծո սեփական ժողովուրդը, որպեսզի հռչակեք անոր առաքինությունները, որ ձեզ խավարեն իր սքանչելի լույսին կանչեց։ Ուրեմն կխոսի, որ եկեղեցին խումբը մարդիկ են եւ կխոսի, որ Քրիստոսի հատուկ գործի պատճառով խումբը մարդիկ խավարեն դեպի լույս եկան, մեղքեն դեպի Աստված եկան, Քրիստոսի եկան եւ Քրիստոսին ճանչցան, Քրիստոսի գործը խաչի վրա հասկացան, հավատացին եւ ընդունեցին։ Մի խոսքով եկեղեցին բոլոր այն մարդիկն են, այն կանայք են, որ
Հիսուսի շուրջ կհավաքվեն, կուզեն իրեն ճանչնալ, կուզեն իրեն մոտենալ եւ կուզեն իր համար ապրել։ Եկեղեցին հիմնված է այս հավատքի վրա։ Բոլոր անոնք, որ կհավատան, թե Հիսուս Աստուծո որդին է, Հիսուս եկավ, որպեսի զաստված մեզի հայտնե, եւ Հիսուս եկավ, որպեսի մեր տեղը, մեր փոխարեն, մեր մեղքերում պատիժը առնե եւ մեզ սրբե մաքրե եւ մեզ Աստուծո զավակներ դարձնե եւ Պողոս առաքյալ շատ հստակ կերպով կսե, որ ժամանակին մենք օտար էինք, բայց հիմա Աստուծո ժողովուրդ ենք, Աստուծո կպատկանենք Հիսուս Քրիստոսի քարոզչության գործի խաչի եւ հարության պատճառով։ Մի խոսքով եկեղեցին այս շենքը չէ, եկեղեցին ես ու դուն ենք, որ Հիսուսին հավատացինք, Հիսուսը ընդունեցինք, որ Հիսուս մեր Տերը կհամարենք եւ կուզենք Հիսուսի համար ապրիլ, կուզենք Հիսուսի հետևիլ եւ ինչպես առաքյալը կսե, կուզենք ամեն օր իրեն ճանչնալով իրեն նմանիլ։ Ուրեմն, որպես եկեղեցի մենք մեծ ուրախություն ունենք, քանի որ Աստված մեզի սիրեց, Աստված մեզի ներելու համար իր որդին ղրկեց եւ Աստված ներկա է մեր կյանքերուն մեջ իր Սուրբ Հոգիով եւ մեր կյանքերը կօշնե։ Ասի մեծ օրհնություն է եւ անոր համար մեծ ուրախություն է, մեծ պատիվ է, բայց անոր դիմացը ինչ է մեր պատասխանը, ինչ է մեր ընելիքը, եթե Աստված սիրեց եւ մեզ մաքրելու, մեզ ներելու համար մեզի եկավ, ինչ պիտի ըլլա մեր պատասխանը։ Դելիներ հարմար պատասխանը Աստուծո այս մեծ սիրուն, այս մեծ գործին մարդիկ տարբեր ազգերը կանչելով, որպես իր ժողովուրդը, որպես իր ընտանիքը, որպես իրեն պատկանող մարդիկ ընդունելու պատասխանը շատ հստակ ձևով այն է, որ մենք փառք կտանք Աստուծո, մենք կպաշտենք Աստված։ Այսօր հոս հավաքվեցանք, երգեցինք, Աստվածաշունչ կարդացինք, նվագներ եղավ, աղոթ կրինք։ Հարցում ունեմ, արդյոք այս բաներն է, որ մեր ըրածը պաշտամունք կդարձնե։ Արդյոք այս տեղն է եւ ինչ որ հոս կնենք, անոնք են, որ այս մեր ըրածը պաշտամունք կդարձնեն։ Կուզեմ պահմը մտածենք, պաշտամունք ինչ ըսել կուզե։ Երբ որ գսենք կպաշտենք, ինչ կնենք։ Պողոս առաքյալ Հռոմեացոս թուղթին մեջ 12-րդ գլուխ կհրավիրե եւ կխոսի ճշմարիտ պաշտամունքի մասին, Աստուծո ընդունելու պաշտամունքի մասին եւ գսե որ ճշմարիտ պաշտամունքը այն է, որ մենք ամբողջ էությամբ ինչ ենք, նվիրվենք Աստուծո։ Նախկին գլուխներուն մեջ Պողոս առաքյալ կխոսի մարդու վիճակի մասին, կխոսի Աստուծո դատաստանի մասին, կխոսի մեղքի մասին, կխոսի Աստուծո փրկության մասին, կխոսի Սուրբ Հոգիի մասին եւ կխոսի թե ինչպես Աստված Քրիստոսի գործով, Սուրբ Հոգիով ինձ ու քեզ կմաքրե, կնորոգե եւ Աստուծո զավակներ կդարձնե։ Եվ Պողոս առաքյալ կսե այս բոլոր Աստուծո գործերու պատճառով է, որ ես ու դու պիտի իրեն պաշտենք։ Եվ Պողոս առաքյալ կսե որ այն անձիկ, որ հասկացան Աստուծո գործը, այն անձիկ, որ ճանչեցան Աստծուն, ճաշակեցին Աստուծո գործը, հիմա անոնք որպես պատասխան, որպես շնորհակալություն Աստուծո կսեն ով Տեր, այս բոլորը մեզ ըրիր, հիմա մենք կուզենք քեզի փառք տալ, հիմա մենք կուզենք շնորհակալություն հայտնել։ Ուրեմն ճշմարիտ պաշտամունքը սիրտեն ելած շնորհակալությունն է, սիրտեն ելած պատասխանն է Աստուծո արդեն կատարած գործին։ Երբեմն մենք կմտածենք, որ եկեղեցի երթանք, աղոթ կնենք,
որպեսի Աստված մեզի ընդունե, Աստված մեզի բարություն ընե։ Իրականության մեջ Աստված արդեն Քրիստոսով մեզ ընդունած է, Աստված Քրիստոսով մեզի ներած է եւ հիմա մենք իրեն ինչ կսենք շնորհակալություն։ Մենք հիմա պատասխան կտանք։ Աստված արդեն գործը ըրավ։ Ուրեմն մենք առաջի քայլը չենք առներ։ Աստված արդեն առաջի քայլը առավ, Աստված մեր փրկության գործը կատարեց եւ մենք որ լսեցինք, մենք որ հասկացանք, հիմա կուքանք իրեն շնորհակալություն հայտնելու, իրեն փառաբանելու եւ ասելու որ ով Տեր, դու քո ամենաթանկագինը ինձի տվիր։ Եվ ես հիմա կուզեմ իմ ամեն էությունս քեզի նվիրել։ Կուզեմ քեզի համար ապրել։ Կուզեմ այս մարմինս, այս կարողությունս, այս տաղաններս, որ դու ինձի տված ես քու նպատակներու համար, քու գործիդ համար կատարել։ Բանը որ շատ կարևոր է։ Ես ու դու եկեղեցի ենք եւ մեր հրավերն է որ մեր նպատակն է որ զաստված ճանչնանք, զաստված փառաբանենք։ Կուզեմ հիշեցնել որ միայն կիրակի օրերը չէ որ ես ու դու եկեղեցի ենք։ Ես ու դու որ կհավատանք Քրիստոսը, կընդունենք իրեն որպես մեր Տեր ու Փրկիչը, կիրակի օրերը հոս որպես եկեղեցի հավաքված ենք, բայց երբ որ այս դուրեն ելենք, դարձյալ ես ու դու Աստուծո ընտանիքի անդամներն ենք, Աստուծո ժողովրդի անդամներն ենք, եւ երբ որ դուրս կերտանք, երբ որ մեր տուները կերտանք, կշարունակենք մնալ Աստուծո ընտանիքի անդամները, կշարունակենք մնալ Հիսուսի բարեկամները, կշարունակենք մնալ եկեղեցի։ Ես ու դու կպաշտենք ոչ թե միայն երբ որ կիրակի հոս կհավաքվենք եւ կերքենք, ես ու դու երբ որ տուն կերտանք, երբ որ մեր ընտանիքի անդամներուն հետ կհարաբերենք, երբ որ աշխատանքի վայր կերտանք եւ մեր գործակիցներուն հետ կհաղորդակցենք, երբ որ ընկերության մեջ կերտանք եւ մարդոց հետ, ուրիշ հայերու հետ, ոչ հայերու հետ կհանդիպենք, Պողոս առաքյալը կսե որ թող ինչ որ ընենք Աստուծո վայելած սիրո արդյունքը նլա։ Ինչ որ կապրենք, ինչ որ կնենք, ինչ որ կխոսենք, թող պատասխանը ըլլա Աստուծո սերեն բխած։ Աստված մեզի սիրեց, հիմա ես կուզեմ ինչ որ կնեմ օրվա ընթացքին այդ սիրո արտահայտությունը ըլլա իմ կյանքին մեջ։ Ուրեմն սիրելիներ, ես ու դու, քանի որ ճանչցանք Քրիստոսը, հավատացինք իրեն, ընդունեցինք իր գործը, իր ներումը ճաշակեցինք, Քրիստոսի եկեղեցին ենք։ Ոչ միայն կիրակի օրերը, մեր կյանքի բոլոր ընթացքին։ Եվ ես ու դու կուզենք Աստուծո շնորհակալություն հայտնել իր կատարած գործին համար։ Ոչ թե միայն կիրակի օրերը, լավ է որ կիրակի օրերը կուքանք, կերքենք, կսորվենք, բայց տուն կերտանք, մեր աշխատանքի վայրը կերտանք, հոնալ կշարունակենք մեր Աստուծո անունը բարձրացնել։ Հոնալ կշարունակենք Աստուծո փառաբանել եւ օրհներգել, քանի որ մեզ սիրեց, քանի որ մեզի ներեց, քանի որ մեզ ընդունեց որպես իր ընտանիքի անդամը, որպես իր ժողովուրդը։ Ուրեմն իմ հրավերս է, որ ամեն անգամ որ գանք, դարձյալ հիշենք Աստուծո գործը եւ թող այդ գործը հասկանալու ուրախությունը ինձ ու քեզ ուժ տա, որպեսզի ավելի նվիրվենք եւ Հիսուսին ուզենք ոչ թե միայն մեզ համար դուրս երթանք մեր կյանքով, մեր խոսքով, մեր ծառայություններով, մեր պաշտամունքով օգնենք որ ուրիշներն ալ Հիսուսը ճանչնան։ Մեր պարտականությունն է որ Աստուծո մեծությունը պատմենք մեր խոսքով, մեր գործով եւ պատճառը լանք որ ուրիշներ ալ Աստուծո սերը ճաշակեն, ուրիշներ ալ առիթ ունենան ներվեն եւ եկեղեցիի մաս կազմեն, ուրիշներ ալ մեզի միանան Աստուծո փառաբանելու մեջ
եւ բոլորս միասին Կիրակի օրերը, երկուշաբթի, երեքշաբթի մինչև շաբաթ օրը ինչ որ կնենք Աստուծո սիրո պատասխանը ըլլա մեր ըրածը եւ ինչ որ կնենք մեր ըրածներով, մեր ըսածներով անոր անունը բարձրացնենք եւ Աստված մեծնա մեր կյանքին մեջ եւ մեր պաշտամունքին մեջ։ Թող Աստված օրհնե ձեզ մե յուրաքանչյուրը սիրելիներ, օրեցօր ավելի ճաշակեք Քրիստոսի սերը եւ օրեցօր ավելի այդ սերը իմ ու քո սիրտը մեր կյանքը լեցնե ուրախությունով եւ փառաբանությունով։ Եվ այդ փառաբանությունը թե մեր բարերուն մեջ երևնա եւ թե մեր առօրյան գործերուն մեջ երևնա, որ մենք ում կպատկանենք, որու աշակերտներն ենք, որու կհետևենք եւ մեր առօրյա կյանքը եւ գործը այդ ճշմարտությունը փոխանցե եւ վստահ եմ, որ դա թե մեզ ուրախություն եւ խաղաղություն պիտի պատճառե եւ թե որու որ կհանդիպենք եւ այդ բոլորի մեջ նաեւ Աստուծո անունը պիտի մեծնա եւ մարդիկ ավելի պիտի Աստված ճանչնան եւ անոր փառաբանեն եւ օրհներքեն։ Շատ շնորհակալ եմ այս առիթի համար։ Տերը տա, որ շարունակեք այս քաղաքին մեջ որպես Աստուծո ժողովուրդը ապրել եւ իրավ ով որ ցեզի տեսնե ուր որ եք ճանչնա որ դուք եկեղեցիի մաս կկազմեք եւ երբ որ ճանչնա որ դուք եկեղեցիի մաս կկազմեք ուրախանա եւ ասե որ Աստված այս քրոջ այս եղբոր կյանքին մեջ մեծ գործ ըրած է փառք Աստուծո ես ալ կուզեմ Աստված նույն գործը իմ կյանքին մեջ ընե եւ ես ալ կարենամ Աստուծո սերը եւ գործը իմ կյանքիս մեջ ճաշակել Աստված օրհնե ձեզ ձեր հովիվը ձեր հոգապարծումները եւ ձեր եկեղեցին իր բոլոր ծառայություններու հետ միասին շնորհակալություն սիրելիներ Պատվելի Հենրիկ շատ շնորհակալ ենք Աստված անշուշտ մեզի հետ խոսեցավ ser Batcamov. Eu vou ler a tradução da mensagem do reverendo Hendrik, e ele iniciou a sua mensagem trazendo saudações das igrejas evangélicas armênias dos Estados Unidos e do Canadá. São 30 igrejas que compõem a União lá nos Estados Unidos e no Canadá, e ele iniciou então a mensagem trazendo fraternalmente as saudações dessas nossas igrejas evangélicas co-irmãs. O reverendo Hendrik inicia a sua mensagem dizendo que no livro de Atos, a palavra igreja é usada regularmente para identificar grupos de crentes em cidades diferentes. Então, no livro de Atos, especificamente, a palavra igreja é utilizada no capítulo 13 para se referir ao grupo de crentes da cidade de Antioquia. O título da mensagem é A Igreja e a Adoração Verdadeira e Adequada. E a palavra igreja também é empregada em algumas passagens em um sentido mais amplo para se referir à totalidade de todos os crentes, como no capítulo 9 de Atos. E este uso é comum também nas epístolas paulinas, nas epístolas escritas pelo apóstolo Paulo. Paulo também usava a palavra igreja como referência a um grupo dentro de uma igreja local, como quando ele envia saudações à igreja que se reunia na casa de Priscila e Áquila. Isso aparece no livro de Romanos, no capítulo 16. Paulo foi o maior evangelista de todos os tempos e estabeleceu muitas igrejas em todo o Império Romano. Ele treinou líderes para essas igrejas, mas depois enviou instruções contínuas, conselhos pastorais e admoestações através das epístolas que ele lhes enviou.
Nós podemos deduzir a doutrina do apóstolo Paulo com relação à igreja através dos seus escritos nas suas cartas, que foram inspiradas pelo Espírito Santo. As epístolas de Paulo tornaram-se a principal fonte através da qual nós compreendemos a igreja e as suas funções. Paulo fala de uma igreja construída sobre o fundamento dos profetas e dos apóstolos. Ele chama de santos os membros desta igreja que são a família de Deus. Este é o cumprimento de uma promessa do Antigo Testamento. A igreja não é criação do esforço humano, mas ela é obra de Deus, como nós aprendemos no livro de Efésios, no capítulo 2, versículo 10. Paulo usa diferentes frases e metáforas para descrever as características e as funções da igreja. Então, ele compara a igreja ao povo de Deus. É um cumprimento da promessa de Deus. Eu serei o seu Deus e vocês serão o meu povo. Então, a igreja é o povo de Deus. A igreja é também a família de Deus, formada pelos filhos adotados por Deus para serem seus herdeiros em Cristo. A igreja também é comparada à plantação. Ela é chamada de a vinha de Deus que dá frutos para a sua glória. A igreja também é chamada de templo ou habitação de Deus, construída por Deus, para ser o centro da verdadeira santidade e adoração. A igreja também é chamada, em outras passagens, de a noiva de Cristo. E a igreja ainda também é comparada ao corpo, do qual Cristo é a cabeça, e cada cristão um membro dotado de uma função específica. Nós não devemos destacar uma descrição em detrimento das outras. Todas elas vêm juntas com uma riqueza que apresenta uma imagem abrangente da igreja. O mais importante é perceber que a igreja é todas estas coisas em Cristo. E nesta apresentação nós vamos estudar imagens e metáforas com mais detalhes. Esperemos que, quando as pessoas nos falem sobre este tema, possamos esclarecer que a igreja não é o edifício, a igreja não é uma construção, a igreja não é uma instituição, mas a igreja são as pessoas. O apóstolo Pedro diz na passagem que nós lemos: vocês, porém, são o povo escolhido, reino de sacerdotes, nação santa, povo de propriedade exclusiva de Deus. Assim vocês podem mostrar às pessoas como é admirável aquele que os chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Nós somos filhos de Deus que recebemos um novo nascimento em Cristo e somos salvos pelo seu poder e pela sua graça para que possamos alcançar o seu propósito através das nossas vidas, onde quer que ele nos envie. Quando nós nos reunimos, nós somos a igreja, um povo chamado com o propósito de adorar. No entanto, não é o fato de nós termos ocasiões para nos reunirmos que nos torna uma igreja. Jeff Vanderstelt, pastor e professor em Bellevue, Washington, diz que a pergunta certa a fazer é: quem é a igreja? E não o que é a igreja. E ele responde a essa pergunta lembrando-nos que a igreja somos nós, são pessoas.
A igreja é formada por todas as pessoas que se reúnem em torno de Jesus Cristo e desejam crescer e aprender juntas como viver suas vidas, reconhecendo-o como seu Senhor e seu Salvador. Não é este culto de adoração que nos torna a igreja de Cristo, mas a nossa fé no ato salvífico e redentor de Jesus na cruz. Quer estejamos reunidos neste lugar para adorar, para aprender, servir ou partilhar comunhão, sozinhos em casa, quer estejamos trabalhando nos nossos escritórios ou viajando para qualquer lugar do mundo, nós somos o seu povo, o povo de Deus. Nós somos a igreja. A igreja é cada momento, cada dia, cada vida, cada pessoa que reconheceu o senhorio de Jesus Cristo. Tudo o que fazemos e dizemos deve trazer glória a Ele. Nós somos os embaixadores de Cristo e Deus espera que nós edifiquemos continuamente a sua igreja onde quer que nós estejamos. Se Deus criou algo novo em você através da obra de Jesus, então você é a igreja de Deus. É incorreto nós dizermos que nós vamos à igreja nas manhãs de domingo. Nós, pessoas que somos a igreja, nos reunimos nas manhãs de domingo e durante toda a semana para adorar, aprender, servir, ter comunhão e ser fortalecidos para que possamos sair pelo mundo para viver como o povo de Deus. Nosso propósito é trazer outras pessoas para a igreja, compartilhando as boas novas em palavras e em ações. Fazer parte da igreja é um privilégio, mas também é uma responsabilidade. Você desfruta do privilégio de fazer parte da família de Deus e ser herdeiro com Cristo? Quão fiel você é em suas responsabilidades? Todos os domingos nós nos reunimos no templo para cantar, para orar, para ler as Escrituras, ouvir uma mensagem e compartilhar a comunhão uns com os outros. Fazemos tudo isso e chamamos isso de adoração. Mas será que isso é realmente o que deve ser a adoração? Todas essas coisas juntas resultam de fato em um culto de adoração? Quais são os elementos necessários para que uma adoração seja aceitável diante de Deus? Talvez a verdadeira questão seja: por que nós adoramos? Existem muitos detalhes sobre o culto de adoração, como o tempo de duração, o local, a forma, os componentes litúrgicos que precisam ser considerados. Não tenho dúvidas de que nós temos opiniões sobre estas coisas e nem sempre nós estaremos de acordo. Aqui quero que nos concentremos no que significa ser, de fato, uma comunidade de adoração. Existem muitas passagens das Escrituras que abordam estes aspectos importantes da adoração. Hoje eu vou me concentrar em Romanos capítulo 12, versículos 1 e 2. Aqui Paulo fala sobre a adoração verdadeira e adequada. Ele não está apenas falando sobre como adorar, mas também
o porquê adorar, o que talvez não seja muito evidente na leitura do texto. Paulo exorta os crentes a oferecer adoração pura e adequada, pura e verdadeira. Este novo capítulo e versículo começam com a palavra portanto. Então, o que Paulo está prestes a dizer aqui está inteiramente ligado ao que ele ensinou nos 11 capítulos precedentes. Nos primeiros 11 capítulos do livro de Romanos, Paulo explicou conceitos teológicos importantes e às vezes até difíceis de compreender. Para resumir, Paulo falou sobre a condição humana, o julgamento de Deus sobre o pecado, seu plano de salvação para o ser humano, pecador, a justificação através da fé em Jesus Cristo e a santificação como obra do Espírito Santo. Paulo, então, fica maravilhado com a misericórdia de Deus e termina o capítulo 11 com um cântico de louvor, com uma doxologia, uma adoração verdadeira a Deus. E é em vista da incomparável misericórdia de Deus que Paulo exorta a igreja a adorar a Deus de uma maneira pura e adequada. A adoração cristã é uma resposta à misericórdia de Deus e ao ato de amor que ele nos estendeu através da pessoa de seu Filho Jesus Cristo. E nesse ponto, o reverendo Hendrick fez questão de enfatizar: a adoração a Deus é uma resposta à misericórdia que Deus nos concedeu por meio de Jesus Cristo. Esse amor e a graça são um reflexo do caráter de Deus. Portanto, é muito importante nós lembrarmos que nós não adoramos a Deus para nos proteger do seu julgamento. Nós não adoramos a Deus para nos provarmos dignos da sua misericórdia e amor. Não! A base da nossa adoração a Deus é que Deus já agiu em favor de nós quando nós éramos indignos. Nós já recebemos o seu amor e a sua graça em seu Filho Jesus. E a única resposta adequada da parte do ser humano é adorar a Deus de maneira pura e apropriada. Paul Detterman, que escreveu muitos livros sobre adoração cristã, escreveu que a adoração cristã atribui com alegria todo louvor e honra, glória e poder ao Deus triuno. Entrar numa comunhão íntima com aquele que ofereceu o seu Filho sacrificialmente para nos redimir das consequências do nosso pecado é certamente motivo de indescritível alegria. É especialmente significativo para aqueles que encontraram a Deus, compreenderam o seu amor e desfrutam de um relacionamento íntimo com o Senhor Jesus Cristo. Apesar das dificuldades externas, quando a nossa adoração estiver verdadeiramente focada em Deus, haverá alegria. Experimentaremos a verdadeira adoração ao respondermos a um Deus amoroso que está presente, ativo e envolvido em tudo aquilo que nós fazemos.
nós o adoramos, não apenas pelo que Deus fez no passado, mas também pelo que Ele está fazendo hoje nas nossas vidas e pelo que Ele continuará fazendo na nossa existência. Durante o culto de adoração, nós lembramos e recontamos os atos gloriosos de Deus em nosso favor. Nós também nos lembramos de como Deus trabalhou em nossas vidas para nos moldar, para nos mudar e nos transformar nas pessoas que nós somos hoje. Celebrar a fidelidade de Deus no passado ajuda-nos a confiar nele, no nosso presente e também para o nosso futuro. A mesa e a cruz são colocadas no centro das nossas vidas para que nos lembremos da sua presença, o adoremos de todo o coração e confiemos sempre na fidelidade de Deus. No versículo 2 do capítulo 12 de Romanos, Paulo nos mostra que esta abordagem da adoração nos prepara para nos oferecermos como um sacrifício vivo para que Deus possa nos transformar e nos equipar para servi-lo no mundo. Na adoração, ao lembrarmos e louvarmos a Deus por quem Ele é e pelo que Ele fez e faz, nós nos abrimos para que a sua palavra nos instrua. Somos encorajados a nos vermos no espelho, a reconhecer e confessar sinceramente os nossos pecados e a receber a certeza do perdão e da paz de Deus. Ao mesmo tempo, o Espírito Santo nos convence a reconhecer as necessidades do mundo que nos rodeia e nos capacita a sair e a fazer a sua vontade. Através deste passo, a nossa adoração se estende além de nós mesmos, além do nosso tempo nesse santuário local e em nossas vidas diárias. Cada dia e cada atividade que nós vivenciamos torna-se uma expressão do nosso reconhecimento do amor de Deus e se transforma em um ato de louvor que honra o seu nome. A adoração real e sincera envolve os nossos corações e as nossas mentes, responde à misericórdia de Deus e ao seu amor e muda os nossos afetos, lealdades e convicções e valores também. A verdadeira adoração é um encontro real com Deus que muda as nossas vidas, obrigando-nos a amar e a servir o nosso próximo e a fazer tudo o que é certo para glorificar o seu nome em tudo aquilo que nós fazemos. Esta é a adoração verdadeira e apropriada que Paulo exortou os romanos a oferecer ao Deus glorioso, gracioso e amoroso. Que todos nós compreendamos o núcleo, o cerne, a essência da verdadeira adoração e nos ofereçamos a Deus como sacrifício vivo, não apenas durante 1 hora nas manhãs de domingo, mas todos os dias, todas as horas, todos os momentos de nossas vidas. Amém.